Dibor kaham, chwng tini press briefing khainai hinmani kai khwna chini hasteni bubagra ni achaima sal. So abono twi taklai chwng TISF rok je student federation tongmani chini bubagra ni bolong ni bagwi chwng kaisa music show organize khai tongo, Rabindra Bhavan wngnai 6 PM ni simi. Ah jagao chini state ni singers rokbo, senior singers rokbo tongnai. Logio phatar hasteni khoroksa singer chini North East ni no, bono bo chini noroni borok bo nukya kho, to chwng bono bo naitwi tei bubagra bo chwng bini achaima salni bagwi kaisa program arrange khaikha. Omoni bagwi norok, chwng already chwng chini Facebook rogo, chini pages rogo chwng ri ribaikha, chini TISF ni pass distribution ni bagwi Rabindra Bhavan no bakjaknai. Eko tei kisa ni simi no chwng 6ta jora bakjaknai, je swkang phainai bono mannai pass. Student rokno preference swkang rijagwi tongo. Aboni yagulo je reporter, jara norok reporter tongnai rok, bongni bagwi khai pass nangglak, nongni jara jara ID card, amo show khaikhe no chwng nongno entry rinai. Karon oro Rabindra Bhavan no khaimani bagwi watwi ni jora wngwi chwng outside o khaimaliya, hall o ma khaikha. Aboni bagwi oro limited seat tongmani, hwnkhe jotono no chwng nuhurna muchungmani, hai phano chwng tini jotono nuhurmaliya, ba joto borok taro attend khaimanglak, aboni bagwi chwng limited pass swnamjakkha, jeswk seat capacity. Pass je chwng nahainai borokno mannai. Aboni pore chwng je oro do puila chini TISF ni no khai tongo, jokhon TISF ni student rok bising bangnai. So TISF sara phano jara student rok naina muchungjaknai public rok, borokni bagwi bo chwng pass distribution khaijagwi tongo. Pass nahanani system wngkha hwnkhe nongni jang jang ni school ni, college ni valid ID card rina nangnai, xerox copy, hwnkhe chwng bongno pass rijaknai. Aswkno tei nongni kunu swngnani tongo nog swngnai. Khali seating capacity, karon pass riya hwnkhe borok overcrowd wng thangnai, aboni bagwi chwng free pass ri tongo. Pass jotono collect khainai. Aro khainai bono mane student rok preference manai ta. Limited seat aro bwswk tong? Limited aro chwng jotogo saimani hall ni manager bai 1400 hinwi sao. 1400 jona aro achukmani. Koitani simi chengjaknai program? 6:30 ni simi chengjaknai. Kwbangma organize khaijaknai, rwchapmung tongnai, mwsamung tongnai. Tarpore chini drugs ni twi jehetu program choli tongo, chwng drugs ni jara rehab ni koyekjon malik rokno nukha, borok bo bongni experience share khlainai. Bo agi tam tongmani tabuk tam bahai khe wngkha, chwng amo jotono miliwi omo kaisa program khainai. Jotono invite khai tongo, jotono jara rehab ni malik rokno chwng invitation rohorwi tongo. Student rok borok khe hap de mano? Students rok puila chwng first preference students, hwnkhe jodi capacity teibo tongwi thangkha hwnkhe aphuru chwng public ni bagwi teisa chwng rinai ba public no chwng distribute khainai. Karon jehetu omo to Tipra Motha ni wings, hwnkhe o jaga chini bwrwi bodol no bo chwng rinai. Chini sikla bodol tongo YTF, chwng bongno bo rinai. Chini TF tongo, chini respected teibo Tipra Motha ni senior leaders rok tongo, chwng bongno jotono invitation to rinai. Jodi seating capacity teibo jodi ulo bagi tongkha hwnkhe chwng je student sara phano public rokno chwng provide khlaijaknai pass. Pandao singer rokno karwi tei kubun. Chini bubagra to tongnai no, ano bini achaima bo sal hwnkhe aro no cake rok chwng ralainani bebostha khailai tongo. Tei chini honorable MLA rokno chwng invitation rohor tongo, MDC, CEM rokno jotono rohor tongo. Amo sara je chini Tiprasani motamuti kotor neta rok ba sini, jana sinimung kotor kotor naharwi tabuk tongjak. Chwng bongno invitation ri tongo. Sao phaiman, sao phaiman to chwng saimano, kintu chwng jotono invitation rini bagwi chwng bebostha khlai. Na college tei school o pass collect khaimanglak, bongni xerox copy chwng marinai, karon chwng record ma tonnai. So, amo bagwi bo xerox copy chwng.